Дәрә түгәнен сахам сирин лахтахтара, дравдро, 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 нуктахы. Эһигинитер бай бири ыытааччылар Борислав Степанов. Онна Айсен Тарас. Манна метахана. Аха. Сәкүн товарыстар баргытын буллаана бу келбит кэлэн иһэр студенттар бырааһынтарынан татьяйдын диэннэн эһигини тобурку студенттар аттар үзөр куда. Бырааһынньыгын ардахын марадын метахана мира. Метахана. Дьэ онтон бу ааспыт хаҥа жыллааҥы бырааһынньыктар бүттүлэр. Уойааһын барда. Олох 2-3 килиэттин буола. Билигин ыйааһын барай хананы. Дьэ биллэн турар биһиги нимтигэр дьааһык бар. Ол дьааһык иһигэр икки идэни кэпсиир маллар баллар. Онно хас биэри айы биһиги бу дьааһыктан маллыахтаахпытынан ылбыт малбытынан ол үлэни баһылыахтаахпыт. Дьон долгуйан тураммыт хатыры билин арыйах арыйабыт чааразы. Арыйха. Хаддара тоох 2-3 киле, 2-3 киле уйбут киһи быһыытынан. Каникуллар бүттүлэр, үлли барыханада е. Тылы үллээппит тасынира. Опа. Мына улахан бенганский огонь. Хаҥа жыллааҥы өссө хаҥа жыллааҥы буолла. То бутук панапытта. Тофиқеви. Каннара көрөччү мамандыга. Көрөччү улахан. Аа, тугатай. Били ваны сваркылыгы мытта. Манныгы сваркылышты. Бу банына сваркылыр буһада. Это туора маннык бэйэлэр мистере тахтыр анан ол назарлы. Аны потахта. Бу маннык тугатай маннык тышкынлар это. Оны тыш кылар Барда тыш тыш да. Барда тегина. Это бу сварка ени, точно сварка ени, Так, объектив. Кылгас хадыр жестко. Ошону тохпаларын барес. Объектив кыллада. Тоох юм болду били продавец юм гана. Объективтен магана продавец. А нет, это биллен турар фотограф, видеограф тут. Мен да чокка бэм хацка дерей. Бэби. Мен буланы оҕордох бетте маннык интригим. Ото интригем да. Холобура интригне вопростар баалар. Бу сварка үлэтигэр. Онон буланы бу миэхэ худдаах интригем диэн Да, мастер диэн. Мастер диэн. Ото мен киднэх үлэ соответственно миэхэ түбэһэр эйиэхэ ырас үлэ. Онон че мен үлли бардым баран тахаспын иҥкете. Текета отон сварка вот мин караахын итак харагына хаддere мөлтөх буолсатта. Мин барамын. Кене хаддere көрүөхпүт ким хайдах үллиирит. Чere биһиги улааны билигин бу Якутский индустриальный педагогический колледж сеҥҥэ кэлэн турабыт. Бүгүн мин сварка профессиятын баһылыктаахпын, онон баһылыахпын да бастаан үөрэниэхпин наада. Ол иһин бу кыратык Николай Прокопьевич баһааса сварка туһунан кэпсээн эрэ. Биһиги колледжпыт уже бу биэһинтэн таххаһыл сварка идэтин үөрэтэр. Биһиги үөрэтэбит былаанан биир уонна үс сыллаах үөрэххэ тохсус уонна биирис класс кэнтэ. Ото үөрэтэрбитигэр үс көрүҥүнэн үөрэтэбит. Ити былаанан эттэхэ ручной дуговой сварка, полуавтоматическая уонна аргоновая сваркаҕа. Манна биһи сылтан сыл биһэнчили студент үөрэнэн таххар мантан сварщик идэтин баһалаан. Та онна кылгас курстар эмиэ ыытабыт. Манна эмиэ туох киһээт түгэр кэлэн үөрэнэллэр. Ота маннык холобура эн маннык үөрэҕин хух буллаан онно курсун хух буллаан хатан сваркалыхын апта. Легально сваркалабакын нада. Легально отон деревняҕа бээлэр дьоннор бээлэринтэн дьиэлэригэр диэххэ сөптө. Сваркалыылар, а так үлэҕэ киирэргэр хайаан даҕаны дипломнаах буолуохтаах буолан дии. Онон Ошоно бу кабинеттен өлбөх пай маннык талааннаах онуттан сахабыт сирэ улахан аҥаара бу мантан таҕыстаайы сварщиктарайы бу кабинеттен. Чаша билин бу кабинетке көрөхө иремит. Дьэ бу ойууларга кэллибит. Енді үс этээскэ бааллар эбит. Бу бу турар. Аю диэн. Тэ киирэн туруохха. Киирэхэ тэ. Хаузу манна киирдин дьэ бу. Э. Чао, здороволорун. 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 О, тур үлэ баҕата. Үлэ баҕата. Аа, тата бу эһиэхэ кэллибит бай биэри. Бу ою диэн, тоҕо ою диэн мин олох билиэххин бааран тоҕо ою диэн ааттаах буоллугу. Онтон ою диэн нуччалыыта изображение диэн. Онтон ойуу диэн хахалы хаддар еще бар диһиллэр. Оно өйдөмтө оҕус. Сенен туох туох тэрилтэни бу ойуу диэн этсана? Ойуу диэн бу фото-видео услуги. Фото-видео услуги. Бу алабар тугар гына дьылла. Это бу блин тестовый туох буола турар. Съемка. То есть фотоаппарат объективтары меребекилдилер, хайыллар, растылдар. Тон хайдах буоларын. Бэлэмнэнэллэр диэххэ. Хаскыты осена оттон хас түһэрээччи хас туох баар? Икки фотограф, биир видеограф төрдүөбүт олсайынан. Осай төрдүөбүт. Биир иннэши биир заллаахпыт. Ол залбытыгар буоллаана билин съемка отырар. Пока. Лидер, онно биир фотограф лидер. Ото баша туох курдук телох компьютерный клуб курдук буолаахтар. Табу онно дьоҥҥо петтиибит, хайыбыт. Оксу, хаска. Хатска оҥоролороллор обработкалыы. Ол видео монтажты олорор. Хата онно кыратык хынньана таарыйа бу оннук Мэрбеккэлиибит хайыбыт. Мэликтии таарыйа берекелиит. Осена этакана Осена этакка тохте. Уоттар бэлэргер аватар констадилар диэн. Атонну курдуга. Дere. Хайы Инстаграм харстарын оҥостоллор. Тымны хуусебда так. Ата хэтин Масискөйгө 18 градус буолуохтаах диэн. Ай, ону стандарт бар де. Бар. Сайын эмиэ. Атын диэн, били ол лилигер тириппэтин диэн. Спес таҥастаахтык имил хамсына тагы Үшү бай, хайын манны кэлэн сөрүкөх бар эбит хата. Все, оны бу кыратык кэпсиэхэ бу кабинет. То манна биһиэхэ 10 рабочий миэстэлээхпит. Эппитин курдук эмэ үс кэриҥинэн оборудование турар аппарааттарбыт. То манна манна сварщик икки сүһүс төрдүс разрядка диэн үөрэнэллэр. Ото бу билигин мин сварщик сварка профессиятын баһылырбар хадыр үөрэнихин наада булану. Билигин кимнин хайуный? А мин биланы билин хитни биһи маастарбыт Вадим Владимировичтен кини киниэхэ илиитир биэрем кини булаанан хитни уже хаддах сварка гэн көрдүрэнтэн. Хорошо. Жара хадыр таҥаһым қалың бай бу. Полный тох кетти комплект. Жара бу тохтуна кепсиха. Сварка тухна кырдык. Таҥаһын чаагар кийдэхэ десе бу хайыҥны диэн. Э, да? Хайыҥы куйаас кэмигэр манна кырдьабыт. Ото ол иһин соответственно Киһи манан таах кыстан хөптү бу таҥа хайыҥы таҥхана. Маннык кыстым это. Иһинэн толсовка кетинэн баран. Өссө хас тохтай маннык арасарай таҥаспыт. Үс сезонга. Кыһыҥҥы, сааскы уонна сайыҥҥы дьин буоларба. Кыһыҥҥы дьин вообще икки төгүл халыҥдаманта. Ага, телегрейка ол таһынан бу маннык. Сааскыга соответственно сааскы сон уонна Вот бир таҥаспыт дох була. Полностью харыстыр була дии. Оттан и. Ага, ультрафиолеттан харыстыр. Самое главное, то уонна брызги металла. Там по технике безопасности. Брызги металла былар да. Ага, расправленные брызги металла. Куталлаа үтте. Жа, бу тоққа кэлэн турабыт биһиге. Бу тугуй уонна бу тоқ кэлли. Бу лана сварочный инвертор дьэ. Тиски бу манна улаана сваркалын иннигэр били тимиргин бэлэмниигин. Оттон лишний кириттен кирин ырастыыгын уонна туох слесарнай үлэлэрин таам көннөрөөһүнэ иһин курдук. Онно мин маннык оҕор дэхпитин мечтадыр этим. Бу тух бабыта маска, каска. Маннык кэтэрбин мечтадыр этим. Онно хаанара кэтэн көрбүтүм онно туох да көстүбэт этэ. Бу буллаҕына сваркалыгар четко көстөр да ванна. Холобура тугу сваркалыы дьэрин. Именно сваркалыр зонан көстөр. И сваркан процессор. Атын зонан көстүбэт. Атын туох көстүбэт аха. Олин били пространственный туоххар киһи букуллааччы арыт. То есть кыратык маннык турарын дуу или бэйэн ханньыры быкынды билбэккэ хаалааччы. Хараҥа төбөп Ото маннык специальный очки тохтен хохта маннык линза. Эбэтэр эбиһэт маска надо. Эбиһэт маска болуун надо. Тоҕо диэтэр бу излучение берер ба. Все излучения, которые существуют в мире. Кухан излучение ми берем бу. Отон үчүгэй позитивный излучение. Аня, аня, аня. Кухан была позитивный. Ага. Ша хайыха. Билин кыратык көдөр. Ото кыратык болда. Остан хайдах сваркалык көбүн көрөккө. Мен холобура бу чахагар олох билбеп булам де. Хадыр уоттар бу жыһырачылар. Бу панорамный панорамный дьэн А бу панорамный зона нем болар. Ха, гынары киһэ быдан кырһыбый көсөсөң билин сырдыкка хайдара кыпыда жиэ көстөр, но кыртык биһибдин бана пересветтехпит, оча барты чикке сүчөдү көстөр була. Ата хартска кибеп болу кыпыда дьэ. Аха кибеп пахаян. Охо, некрасиво. Билин махаяхпыт. Примерно портретин сүп оҥороппуса билин бу эспэнни буолбутун. Конечно, биһи маны бу маны время кыртык свободное время пробойдубут, хайдах түһэрбиккидин, чтобы для разнообразия не хатыринарга. Такая. Бу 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 ханнык камера Это был түһэр? Canon Mark II ден. Конечно, был камера, но цветопередача үчүгэй, биһиэхэ как раз киһиҥи время устурген оһогой. Онон бу объектива полтинник тем было, 50 мм, он диафрагма 1.4. То есть баки бабыты. Задним фон размытие. Это чокка вот короче, самое главное. Тара чоккайын кыды. Сайн кыды. Работан хадара модельги басыр пай А то мас басар басар. Бу бәте еще топ видеограф инди ходок болтыр. Обычно модельер боллар. Дere. Топовой видеограф харка теренерлер отта. Көдөрө меха коронка. Кадахна. Во, неге хай нахши. Илин көдөрө меха. Во, неге ханайши. Тени көтүк биһиге тылдан туттабыт нар. Нахши тыллары. Көрөн көтүк бу барта уже кыркы бакы бар, онун панорам түнүкпүт уже пересвет бола, маган болла. Чтобы КПД-ны КПД-ны көрдү бакына. Бу нахши дөк түспүт. Көрүн бу илитин көргөндү бу нахши дева. Во, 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 ага. Чара Борис. Анян Бәм сайн көрүнүчө. тестовый съемканы көдөрө. Манда. Истен Ман терек унатта. Ман түрі но если чего лучше. Да. Ага, портрет положено, чтобы голова, плечи, туловище, ага, то есть именно. А көстөрдүн гана. Именно голова, плечи, гана. Тара. Кара гана. Тара от ага, ага, компьютер, ага. Тери чүдү. Ол кадar тоқ жинда психолог болуп Ага, во, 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 капитан, ага. Маны келеген келеген то үлерге обязательно немножко психолог, психолог болуп надо. Донор воск тренинг. Аны маны плачы деп тип алгас кихи күгүрден бихачин. Да нормально лор. Э, тун хуак по, каян хан. Кайхана. Биан тун Конечно, ырхан келендер балар. Нахин бе Аллах. Ласковый, нежный тухан. Аны була Аллах биле огон күтүп күтүк. Ага. Тара, короче чах, тара. Во, Выдик, выдик, иде вода, опа. Билим булаана бу пластинаға қайда хабар көддөрүө. Түһәрен. Бастадан туран уотумадан көддөрүө. Ол хамай надалах чаға били оксон бараңа харазы уота тақықтақ. Онно оны стабильно омаян турар кудукан тутан туруктаакы. Ол оны хата каяба пулха дьоннор обычно хатабат дьоннор кайылар. Оксоллор омадан иһэн төттөрө каянма сыгыран биһачилер. Оша ваннык гынан баран туруктахан да. Аха, ол моментнер буллаана токун боккун омадан барангын стабильно 4-5 секунда тутан турукунда. Онна манна гитлахпын. Бис лыгар хас киле тонна баргытых маннык металл. Темир. Биха билигин хәтта онча веренәчиләкбит. Бир киха уллаана где-то 300 бентен халан 300 киле адлы. Бир лыгар да. Бир сыл егер. Маннык тах мәне үйренелгер да. Аха, именно сваркылыгы веренелгерде. Аккада өтте. Жа, кайыкка. Билин көрөхүм барам бу маска кедемен, кайда сварка көстөрүн. Жара. Бу хүддә улахан үтүлүк кетебе де кыһын кыһын манан кеһи абранык бу ме сайыңы үтүлүк та. А ме сайыңы. Сайыңлары кыһынгы булдук. Жара. Илигин сеппәтинде. Ли сваркылы биремегар бу держак күскә хылыячы. Эти тугун настройкаладыгыны. Бу уланы уотун туруран бердим. Именно бу электрокка аналлаахтын. Қас бидди аттан диаметра улар булла. Электрод зона угуна. Ол ридана уотун Жара. Кутунар эмне уже. Та, ну буллана, блин, сигнал берем, аркылы минер глаза я. О, инне дидакнан аскан кетехтә. Кетемин. Маны обработкалыгын, ну, чикес була. Аброкара хазык. Оп кадау. Маны говорят, сибейни Сыфы була. Реально өтө да. А то бу аны тугу биле канаданы. Холура хас бидди мин биле бу кыстах олаттар бу оюктах жажылар карагүп болу берине онна улана хас бидди кереңер миштала ханды улахан. Кини бәтин кергене эбетер бу Хөраган аңара фотограф болар гәдди. Биле. Үтәгә түгән түгән бисер мана индилер бит. Аны тугу биле канаданы типа азы. Азы де, это самое главное, допустим, мин кергеннәхмәсәм, мин кенен нат үтәмен тугын, допустим, рабочий түн этер хандыгын, допустим, левый, правый дем, хаман бастыгы вопросы. Он и да, какая тебе рабочая страна? Аны типа, Ты сразу, а, че не было, что не маны тюхадим болар. Допустим, левый ты бар болана, левый ты рабочий болана, надо маны тюхадим, маны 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 хантаяр, чтобы хостына антистигна, он он мы пенсем. Әжек бастан Рабочая сторона. Рабочая сторона иккис. Хосына, он үсүүнен, допустим, свет тиха, хантына вот булхан, хим хим хантына вот булхан. Допустим, телефон фона фонарь тра, маны гана түһән, очона уже почти гениальная фотка диха. А то ол уже биле түһәргер манна кийин көдөрө ди. Бияка биле просто телефон булак аны. Фонариктаах түһэрдэххинэ били куһаҕан бандык Куһаҕан көстөр бошон Ну, типа, ханна допустим таһаджы болан ханна баран рекламный баннер та түһэ түһэ кыһар допустим ол центральный бабыт экран о маннык центральный экран мантан тыгар допустим бүһәттен онан кыыс контролер балан лас лас бүһәттен онан чеккес болар Короче, чона бастаан ракурс, иккис хоссанаах, а то бырас туохтара кистиир движуха, он үс плана опыт, эбэһэт утары тыгар буолтаах. Лайфхак, грубо говоря. Мин оннук барча быштым бия. Үс тох. Отон бу хас буолланы кэргэннээҕин? Ой, хас сыл, 4 сыл, 5 сыл буолла да, онон ол итин билди да жүк төбүлэн гына кэргэн. Холоһу отаманнык тем уже 5 сыл кэргэннээх хаджар, онна арасырык плохого түшү фотографлар. Приступаем к работе, да? Ага. Так, эпилин курдук глаза. Блин, дугаанын батан көрдүрүм. Оҕудук тутан туруктаахтар. Еще баты көстөр дии, четко вообще. Ага. Уонна чудох, улукар да? Угула. Уонна көстөргөр тохту көстөрөбүт. Холобура, бу им көстүбэт тохтаҕына. Конкретно тугу сваркалыы жерин көстөрдү. Сваркалыктаах разунаан көрөҕүн. Шуба маска эбит. Бу лана маннык кыннахана, оата сварка тугара чааһын үөрэтин диэн болар да? Ник сататаххына? Бу маннык сатаатаххына уллаана эн туоххун уоккун үчүгдүк тута үөрэнэҕин. Уматаргар били хас сыраайы бу быыл таххар дии. Хабы быыл таҕыстаҕына эн буллааны бурдер хабаркалар хабы манна уже иһиджанги дефектор үөскүүр. Хобра халгын үөскааллары. Шов иһигэр. Шов Ол иһин били бартын ыраастыы-ыраастыылар хаҥаттан хайааччылар. Онно допус ааһаргар бу маннык кирүрдүөр сваркалыырын көҥүллэммэт. Отон көҥүллэммэт дьон буолар. Ол иһин били сваркалаан бүттүн уонна дальше бу мантан шовкун уурар булаха бу металлическай щетканан араастаан берен уонна дальше сваркалыыр. Аны ыраастаабакка киттиэр була. Оша билин ми хайыны? Обра мен Билигин буллаана билин мин умаппытым курдук уматыктааххын. Дьэрэ. Дьэ, хата хаарцка түһэрэр рий туох эбит, уустуктардаах Ага, маны вкратце техана маны удупла процесс под хаска. Тебе если бы ою студия не только хаска түһэрет, у нас и видео ставит. Он бям его свадебный свадебный видеографпын, он нам блин с рекламу ставит, а та да я. Он там блин как все был. Чем Петров. Бу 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 Олох кэркэдэһэн олорор дэ. Онно бадды. Тәрәччимен дорога. Бу модель это билин айдан бу видеограф бит ол бутта кепсе хаддах видеолар оҥорогутуй туох буларый хайдагай. Би видео чаһын бартын оҥоробут киинэ холбоппут. Видео курдук рекламатта хаалаан, музыкальный клип болун. Ону курдук. Холобура устуутун бэйэн устуутун таһарааттан это. Устуутун дьэ. Устуутун мин студент студент дьаммын уһубутум бастаан. Төт сыланар актер. Антон пенсия таххан барабын ини кытта. Билигин коммерческий съемка көспүтүм сылы оппата, сылтан оппата. Сыланара боллайын. А так детальные бартын саят те. Детальные? А то мен детально туох тем болар те, мен караки били именно тугура рекламалар били типа били духовный рекламалар деп анда. Онну кийин хаягат те детально. А то туох биир туох съемка көрүҥэр буолла съемка просто көрүҥэрэ. Так реклама онно предметик диэн аттанытым буолла. Ата холор бэйэм бу ойуу аһаамый маннык үчүгэй эн ханааҕар видеода ханныгый? Ата туох туохха реклама оҥорбуккутун? Элбэх буолар реклама оҥорбут. Ото маннык хаамай өйгө хаттанар диэххэ дуу. Онтон үчүгэй улахан бюджеттаах хата ол ролик туох рекламата бэйэм өлүүн аны. Туох быһах маҕаһыын рекламата Оны бэйэм ордуробун айана. Экспоен маҕаһыын Кутталлаах эбит Бастаан искра береді тоҥсуй. Оттон искра бердаҕына уже аккуратно маннык. Бу маны хайдах тутаҕыный? Маннык ту, маннык ту. Хайдах баар да? Хайдах баара. Хайдах баара. Че маннык ту? Удобно осеп. Глаза. Ага, бу. Так, искра тоҥсуйа. Дьэ, билин хайатын наада. Татара. Хайвы, маннык тыш-тыш сособун. Онно Инник охсон табыллоо пылааны хаваннык аалаңгын уматан көр. Умайар де. Умайбытын кэннэ хаваннык биир расстояние тутан биэртээх. Доҕулаан көрөр дьоннук. Эмиэ бастаан оннук аалыын иннер тоҥсуяҥын искра биэрэн хайын. Искра биэрдэҕинэ бу тугун тимирин контактаһар булла. Ол контакта суох буоллаҕына дальнейшем бу маннык ааларгар уже хайыаҕа умайыахтаах. Хас фотозона бар иччиҕына? То уопсайа алта курдук бу билин көрөххө бу холобур маннык түстэхпитинэ бу биир буолар бу дии. Бу кирпичный уже иккис буолар. Э, э, бандыга не А, бу уже хадер били улуса улусатааҕы тиэмэйин диэби курдук дии. Онтон бу уже маннык туспа панорамные окна хадер маннык үһүс диэххэ хаппыла. Портретный Ага. Маннык тус-туспа үһүттэн түһүттээтэххинэ бу холобур даже бу новогодний ох бу оннук ол истиэнэтин көрөр декоративный бу эмиэ туспа зона буолаалар. Инник ол барас туохтары кыратык детальлары көһөрө-көһөрө хайатаххына хине сөббаагына каһар. Холобур бу күп көрүҥү квадратный метр уже зона бар диэххэ. Онно манна биир атын хостоохпут. Утарыта. Бу клиеннер баалар. Онно бу фотографпыт түһэттии иһдэр. Бу манна холобур эмиэ ол туспа биир атын зона бар. Бу маннык зона бар, бу светлый. Уну бу типа деловой курдук эмиэ бар манна. Так үлэ көстөр бит. Манна атмосфера бетария музыка холбоон саҥа дьыл бу бүппүтүн. Осия манна чоҕун 1, 2, 3, 4, 5. Манна 5 зона бар. Вообще ол курдук. Бестен хаават Онна туох бар? Үше бай интернет бай профессия бит. Уна куталлах. Хам хүрүнүрәжин куталлах олобра. Уоты кытты үлелеген. Онна манна темир уот тен тохпулла хами куталлах. Терил бу киһиэхэ. Киһи доруобуйатыгар онуттан улахан махтал. Мин холобура бу наконец-то дьэ оҕо хаспыттан мечтайдаама маны көтөн көрдүм. Уонна хайдах курдук көстөрүн көрдүм. Дьэ ханаада уонна мантала сварканы чугастан хаана көрбөппүн. Тояхына киһи харага жыты умайар эбит, аждар эбит. Онотон бу Якутская индустриальная педагогический колледж улахан махтал маннык курдук миин көрсүбүттэрэр уонна маннык сварка профессиятыгар идэтигэр кыратык баһылаабыттарыгар дии ханданадым уонна кыратык кырдаппыттарыгар. Чэ, улахан махтал. Чэ, бу таҥаһы ижэ одну хин бир халаас таһанжа. Сэрэ бу икки икки хос фотозоналаахтар эбит уоттар. Андан табыха. Оннотон тугуй да кумарым. Биһиги манна биле эдэр эрчимнээх кэскилээх кэнэҕэски чытта көрөллөр, онно биле фотограф буолан баара дьоннор баар буолуохтаахтар диһаныбын. Төһө табыга төһө маннык плюска таххыахха дии курдук. Ата хата хас хаччыны ылаттарын сөп. Хамнаһа төһөнү. Оттон бир профессионал холобур фотограф буоллаҕына иһин бир расценката улахан буолар. Холобур икки аҥаар игин чааһа. Чааһа чааска икки аҥаар. Аха, икки аҥаар тыһыынча. Ол уже холобур этэргилы топовой фотограф буолар. Онтон онтон туох средний стандартный балтараа тыһыынча икки тыһыынча. Онтон уже стажердар тыһыынча, бес мөһөөх инни курдук чаас чаас иһигэр. Оччоно мин бу хаҥардыы хаалаабыт киһи холобур өскүтүн манна дьонно ичи дьон түһэрбитин буолар бес мөһөөх Аха. Чаас иһигэр бес мөһөөх ылаҕын. Плюс ити дьоннор буоллаҕына манна кэлэн түспүттэрин иһин аренда зала төлүүллэр. Балтараа тыһыынча. Аа диэбит. Или бэйэлэрэ фотографтаах кэлиэхтэринэ, холобур аймахтара фотограф буоллаҕына кэлэн арендалыыллар балтараа тыһыынча чаас иһигэр. Онно ол түһэн бараннар бараллар диэбит курдук. Чыра күн доҕоттор мин буллаҕына бүгүн сварка идэтин баһалаатым. Ото баһалыым дылып күүм кырдык биир бырыһынын баһалаатым. Онутан этиэхпин барам сварка үлэһиттэрэ үрдээх ответственный куталлаах үлэ үлэ. Хана кинилэр металлы уонна электричествоны көтөллө бу соответственно. Онутан бүгүн хаамый хөбләбим не холобура таҥастара хэм таҥастара үс кынарастар үс сезонга. Кыһыҥҥы, сайыҥҥы уонна хааскыйы. Мин бүгүн сайыҥҥынан этим сайыҥҥы олох кыһыҥҥы курдук. Хап-халыҥ, үтүлүгүн, тугун барыта полностью абылары маннык кэттип Онтон сварка үлэһиттэригэр эһиэхэ убааста бол, онуттан молодежтар хайын олох кыдаатын, хайын үлүйүт диэт ыарахан эбит. Хап-халыҥ таҥастаах абытыы олох. Ханыҥ уже тириттим диэбит. Абытай. Эн тугулаадын бүгүн? Махтал ыйыппыккар хаһан да бүтүн хоодьан аабыт. Мин оттон хааска түһэрдим, он тугу үллиэхпитин хаддар хатан бэйэм үллээбэтим була просто онно как опыт курдук кэпсээтилэр. Биллэн турар хас биирдии киһи хааска хатан түһэрбэт, бу хас биирдии киһи хатан сваркалаабатын курдук үөрдэ хатааннар холор биле күн дыры түһэрбэккин экспозиция буолуоххун наада эмиэ курдук. Энергия бэ кэпсээтилэр, эрээр мин тугу да өйдөөбөтүм, тэһин да хотя иһин билим хатыгын тойдыргын киһи кыстаах киһи кыстаах любой уол иһин биир от безысходности эбэһээт харска түһэргэ үөрэнэхтээх олорулаана кыргыттардаах уоттар боойохтордоох дьээдьилэр. Бу биэрини сүрдүк өйдөөн көрөрүн диэххин баара. Оннотон ойуу студиялар биһиэхэ маннык сертификаттарын биэрдилэр. Биир на бесплатная фотосессия. Ону улааны биһиги бу Инстаграм ссылкатыгар таһаарыахпыт. Онно улаана эһи Инстаграм аккаунт киирэрин бүгүн, онно биһиги хайдах хайдах быһыылаахтык розыгрыштанан эһиэхэ кэпсиэхпит. Оннотон эһитиҥит да буолла бай биэри аныгыс көрсүөхэ эле. Покалары! Ага, покалары. Молох. Ага, ага. Аллах фотограф, фотограф курдук.